Wawa guys, mwatsuka bwanji. Lelo lachisanu lero pa 27 March mchaka cha 2026. Ndine Nesta the Black Teacher. Akuluakulu ndifuna ndikambeza nkhondo ya ku Iran. Nkhondo ya ku Iran. Ndipo nkhani yake ndiyokhuzana ndi President wa America Donald Trump. Zikundivuta kumvesesa monga ndinanenera zulo kuti zinthu zimene zikulankhulidwa zambiri zikumavuta kuti uzimvesese kuti zinthu zikukhala bwanji zikuyenda bwanji. Zoti nakamba zonena kuti Donald Trump anauza atolankhani kuti akukambirana ndi anthu ena ake. He was using a plural form kunena kuti they. So we don't know who are they. Anyway, what he's trying to say is akulankhulana ndi anthu ena ake on the side ya Iran. Okay? Sikuzoda anthu ndi ndani. Ndedzo lomwelo ananenazo kuti anthuwo antumizira mphatso. Very big, very expensive gift. Yanyogera wanthuwo. Okay? And mungaichule gift yakuti asi ndingaichule sindikuuzani. That was zulo. Anthuwo ndi ndani akuti sindikuuzani so. Chifukwa ndikuopa kuti ndikakuuzani anthuwo atakupangidwa target aphedwa. A little bit confusing. Then eventually waulula ku meeting analite meeting ina ndi achipani chake cha Republicans. Ndi kumene kuja walankhula zambiri komano zokhuza Iran wasaulula anonso pano kuti gift yomwe walandirayo inali mastima a oil oti adutse pa Strait of Hormuz. Sanakhale so clear koma kuti Iran inamuuza kuti mudziwe kuti amene mukulankhulana nafe ifeyo ndi atsogoleri enieni tikudutsisa stima 8 zidutsa ndi akuti kunadutsa stima 8 kena akaso anthu ajasa tuonjezera zina ziwiri zidutsa 10 moti stima 10 zadutsa. So kuti stima 10 zo za America kuti zikupita ku America kumpasa ngati paso iyayi koma akuti zaloledwa kudutsa. Koma iye akuti meni gift yomwe anthu akulankhulana nawo ku Iraniwo anamuuza kuti akupereka. Then amene musanayambe nkhondoyi pamene papa stima zimadutsa daily no problem. Inuyo munayamba nkhondoyi pamene papatsekedwa ndiye mukuloledwa kuti padutse stima 10 kaya 8 zokha inde mupanga celebrate imene ndi victory kapena kuluza anonso panoto. Apapa inu musanayambe nkhondo stima zimadutsa no problem. Chifukwa cha nkhondo yanu yakutsekerani ndakukuza ndikupasani stima 8 ndikupasani stima 10 zidutse kaye. Imene ndi victory imene ndi kuluza. Number 1. Mundiyankhe ndinuyo. Kumene ndi kuwina kuluza. Funso 1 na chidwe 2. Chinazo chimene walankhula Donald Trump zolo ndizokhuzana ndi NATO alliance. Mwayikumbukira? NATO alliance. Donald Trump amati nkhondo yanawina kale day 1. Tinawina kale. Sitikufuna wina aliyense. Dzulo ndigwiritse ntchito language yomwe wagwiritsa ntchito. Wanena kuti amadziwa kuti NATO singaza pulumutse America. Amadziwa kuyambira kale kuti NATO ija iyoyo ndimene imadalira America ndimene imapulumutsa NATO koma NATO singapulumutsa America. Ndipo akuti ama Americans akumbukire chimenechi kuti NATO sidawapulumutse. NATO did not come to our rescue. Chizungu chake wagwiritsa ntchito rescue. Inu munaphunzira chizungu. Rescue ndi chani? Kupulumutsa. Akuti NATO did not come to rescue us, to our rescue. Kuzati pulumutsa. America imafuna kupulumutsidwa. Kupulumutsidwa kwa ndani? Chizungu ichi ndangula sine guys, sine. Kulangula ni Donald Trump dzulo. Video ilipo. Akuti NATO did not rescue them. NATO did not come to their rescue. Rescue chizungu chimenechi anzanga kumeneko kuna mandanje mtaja. Chizungu chimenechi rescue ndiye kuti kupulumutsa. Ndiye akuti NATO sinabwere kuzawapulumutsa America. Kwa pulumutsa kwa ndani? Wawina nkhondo ndani? Akufuna kupulumutsidwa ndani? Akwa ine
I'm just a messenger. Don't stone me. Musagende ine. Don't stone me. Musagende ine. I'm just a messenger. Nungo kuza nizimene ndamvetsera apa Donald Trump akulankhula. Akuti NATO did not come to rescue us. NATO did not come to our rescue. Rescue kuzati pulumusa. Kuti kwa America imafuna ipulumusidwe. Ipulumusidwe kwa nda. Amwe. Anyway. Ndiye dzulo Iran yapitirizabe kuponya ma missiles ku Israeli. Iron Dome ija yabowoka basi ma missiles akulowa daily ku Iran ku Israel akulowa nditu amene azanga amene muli ku Israel aja munkatiletsa kuti tikunamiza anthu iwo manamiza anthu tatuze mabomba sakufika okay chabwe zija tinanena zija mukumbura napanga video nakuza kuti kuli kachilumba kena kake ku Iran kumene Iran imapangira export mafuta ake kama chedwa Kagi Island nakuza net kali ku Persian Gulf komwe kucha kunyanja komwe kucha komwe kumachokera mafuta maiko ena kachilumba kamene kakaso Kagi Island nanena kuti ma 1960s America ikumvana ndi Iran anamanga imeja ndi American companies anapanga development banja kuti azipangira export mafuta paka lero mafuta 90% ya mafuta a Iran amanyamukira pa chilumba chimene ndinanena kuti America plan yake in the end might be to take back that island chifukwa Donald Trump island imene itatengedwa ma 1970 80 Donald Trump amadandaula wali pali ma interview akukamba za Iran akukamba za malo amene kuti America inaluza kungosiya zinthu zija manja mwandani mwa Iran ndiye mpekesera mwaimva yoti kubwera airborne battalion anthu olumpha mu ndege asilikali olumpha mu ndege ma Chuck Norris akuti akubwera akuti kwabweranso kaleso ya ground malo aja panali mabesi a Iran mabesi aja anapulisidwa America inapita kapulisa mabesi osacha ndiye mwamvazo mpekesera yoti Iran yapita pene paja ikuzala machela ikuzalapo machela kuti ngati ma America zanga bwere kuti afuna zatenga Iran azapeze machela akuti ikuzala machela pamenepo ndiye dzuloso commander wa navy ya Iran kuli navy ya Iran navy yawo imene yoyo ya pamadzi imene amata apulisira ma steamer ija ambirimbiri ija commander wa ampulisa asozulo ma Americans ndi ma Israeli amupha anali ku port kumene ku base alipulisa kumeneko komano Iran sinapange be confirm zimatenga paja 2-3 days kuti apange confirm tidikirira koma nditu reliable sources akutero kuti waphedwa commander wa navy ngani yake ndi kumene kuku good morning guys, it's me Nestor the Black Teacher. Tibereka ma updates apa timangofuna ticheze guys ambuye Trump